Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome to back my channel. Baso babaliak samo Ajo di channel Ibrahim Jambak Bisati, IJB. Salam Ajo, salam Piaman. Salam Ajo, salam Piaman. Oke, dunsanak Ajo di mano pun barado, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, diberi keberkahan umur, keberkahan rezeki, dan keberkahan hidup dari Allah Subhanahu wa Taala. Oke, dunsanak, kini Ajo mulai bacarito baliak. Seperti konten-konten Ajo nan sabalunnyo, bacarito tentang carito-carito horor dan menyeramkan. Iko seperti biaso, masalah horor dan menyeramkan terletak pado mental dunsanak nan mandanga. Kalau iyo dunsanak nan mandanga mentalnyo kuaik, iyo carito biaso sajo. Tapi nan mentalnyo lamah, marasakan kehororan tersendiri gitu. Jadi, sobat Ajo di mano pun barado, kisah horor ko pun tajadi di Surau Jambak pulo. Banyak kejadian-kejadian horor di surau tampek maso ketek Ajo dulu, dunsanak. Banyak kejadian horornyo. Dan nan ka Ajo caritoan kini, iyolah bermula dari pado maso itu Ajo masih kalaih 6 SD. Jadi, ado pemberitahuan dari garin di Surau Jambak tu, bahwasanyo beko malam ado acara mandoa basamo bulan Lamang, mandoa basamo bulan Lamang di Surau Jambak. Jadi, dunsanak, dek karano ado acara mandoa basamo, tantunyo rami lah Surau Jambak tu nak. Rami jo kawan-kawan nan sabaya samo Ajo sandiri gitu kan. Jadi, setelah kami bamain bola sore di lapangan yang indak jauah dari Surau Jambak, kami langsuang mandi, langsuang bakameh-kameh, cari baju nan paliang rancak. Indak lupo mamakai kain saruang bagageh ka surau. Jadi, nan partamo kali siap mandi tantu ambo. Ambo urangnyo sigap, dunsanak. Jadi, setelah ambo mamakai pakaian rancak-rancak, mamakai parfum, indak lupo ambo mambaok kain saruang. Karano beko malam ado acara-acara, ado rencana ka bamain pocong-pocongan gitu kan. Main anak-anak maso saisuak mah, main kain saruang pocong-pocongan, lampu dimatian kan. Jadi ambo baturuik lah rumah kawan ambo. Rumah nan partamo baturuik indak jauah dari rumah ambo doh, sampai kawan ambo tu jumlahnyo ado agak baranam urang untuak ka surau basamo-samo. Masiang-masiang dari kami tu dunsanak mambaok kain saruang ciek surang, karano lah barencana main pocong-pocongan di surau. Jadi, di sapanjang parjalanan manuju Surau Jambak tu sanak, Surau Jambak ko kan jaraknyo agak tapuruak. Kalau di kampuang-kampuang kan model tu, surau tu lataknyo tapuruak, dan latak surau tu dakek dari tangah aia, supayo ambiak uduak ndak payah, supayo mancari aia ndak payah. Jadi, sapanjang parjalanan tu kami bacanda gurau gitu, bagarah-garah gitu. Kadang ampia juo kami bacakak kan gara-gara masalah saketek gitu. Jadi, capek carito dunsanak, hari pun batambah sanjo juo, malam malah ka tibo pulo. Disuruahlah ambo dek garin Surau Jambak tu azan magarik. Setelah kami selesai solat magrib berjamaah, kami indak langsuang pulang doh. Kami berencana untuak di surau sampai acara mandoa basamo salasai, dan berencana lalok di surau basamo-samo. Jadi, dunsanak Ajo, sobat Ajo di mano pun barado, kutiko lah dakek Sumbayang Isya, kami pun sumbayang Isya berjamaah basamo-samo. Sumbayang Isya berjamaah basamo-samo guru, basamo tuangku di surau. Jadi, dunsanak, setelah salat Isya berjamaah, alah zikir basamo, badoa basamo, kami lansuang palungguak dakek sia, sia, mungkin dunsanak tahu sia, nak tampek-tampek nasi jo samba tu, ha. Nan alah dibaok dek amak-amak, namonyo mandoa bulan lamang kan. Tu amak-amak di kampuang kami tu mambaok sia, tampek latak nasi jo samba. Nah, kami bakuliliangan sia tu manunggu saat kutiko badoa. Nah, oik lah litak, nah. Jadi, dunsanak, setelah asok kumayan dibaka, setelah kumayan dibaka, asok mambumbuang ka langik tinggi, baunyo harum. Yo, raso-raso relaksasi baun asok kumayan tu rasonyo, yo. Antah kok di nan lain, baa rasonyo kan, kalau di ambo asok kumayan tu baunyo relaksasi gitu. Aneh baunyo tapi rileks. Ha, itu nan taraso di ambo. Dan kalau di kawan ambo nan lain, antahlah, atau nan mako iduangnyo kan. Jadi, dunsanak, setelah acara mandoa selesai, setelah mandoa selesai, lansuang dibuka sia tu, lansuang dibuka palampau nasi tu, kami makan basamo gitu. Kalau di kampuang tu kan model tu, abihan nasi kami, yo, Cuk. Yo, Yuang, abihan samba-samba nan kami buek ko, kalau ndak abih ko, awak awuah ko, ya kan. Model tu, model tu urang gaek dulu tu, yo. Kalau seandainyo abih samba jo nasi tu nak, ko iyo, ko litak awuah rumahnyo, ya kan. Tapi kalau ndak abih, baa ko, ya kan, arok awuah, ya kan. Nah, sabananyo awak nan litak kan, ndak awuah nan litak tu kan. Tapi itu kan sabananyo beko, mambaok sia ka surau tu kan, niaik urang gaek-gaek tu kan basadakah. Jadi kalau banyak urang mamakan nasi jo samba tu, tantu ado jariah yang mambuek tu gitu. Nyo mambuek untuak sadakah gitu kan. Nyo buek untuak sadakah. Jadi, kalau ado urang makan, tu sampai niaik sadakah, yo. Jadi, pahalonyo tu nyo niaik untuak dunsanaknyo gitu kan. Pahalonyo mambuek samba tadi, mambuek makan makanan tadi, nyo hadiahan untuak dunsanaknyo nan alah dulu, nan alah mendahuluinyo gitu, nan alah ado dalam kubua, di alam baka gitu kan. Jadi, dunsanak, setelah kami salasai makan basamo, setelah acara badoa salasai, satu persatu urang-urang gaek kami maninggakan surau, garin pun ado acara kalua surau, ungku pun lah pulang juo, tingga ambo, tingga Ajo samo kawan-kawan Ajo nan Ajo ajak tadi. Jadi, acara salasai saingek Ajo jam 10 malam. Jadi, dunsanak, acara salasai jam 10 malam. Sabalun kami bamain pocong-pocongan, kami tu batota dulu kan, manunggu waktu yang cocok untuak main gitu. Sabananyo ndak ado niaik-niaik horor doh gitu, tapi waktu nan cocok untuak main pocong-pocong tu kan tangah malam cocok, bia seru kan. Kalau jam 10 tu kan masih rami urang bunyi. Jadi, di lamak mota barah-garah hari lah jam 12. Lah tangah malam ko. Lah tangah malam. Lah tibo kato urang aluih bertebaran. Urang aluih kalua kan. Jadi, dimulailah balasik gitu kan. Siapo nan jadi mangsa, siapo nan jadi, tunggu dulu, siapo nan jadi pocong, siapo nan jadi urang nan dikaja pocong. Jadi balasik. Kalau ndak salah ambo, yo model itu caro main ni. Oh, cubo ingek dulu sanak, lupo ambo caro main ni. Pocong-pocong anu. Kalau ndak salah ambo, sado e bakalumun cangko pocong tu sanak. Bakalumun cangko pocong. Jadi, dunsanak Ajo, sobat Ajo di mano pun barado, kami lah ingek Ajo aturannyo. Kami Kasadonyo bakalumun jo karuang tu seolah-olah jadi pocong, pocong sabana kan. Bak ado baranam maso tu kan, baranam main pocong-pocongan. Jadi istilahnyo ko main kuciang mancik mah. Kuciang maaja mancik, tapi harus dengan kostum pocong-pocongan, dengan cara sado lampu di surau tu dimatian gitu. Jadi urang baranam, nan partamo manjadi mancik e ambo gitu. Jadi tu, jadi kajar-kajaran tu loncek-loncekan kan. Maloncek-loncek gitu. Malam tu kan, maloncek, loncek, loncek. Sia nan dapek ko inyo jadi kuciang lai. Jadi kuciang ciek, salabiah mancik gitu kan. Jadi mode tu sataruih e, ganti-gantian tu nan ma jadi mancik, nan ma jadi kuciang e. Tibo-tibo dunsanak, hari lah ansua-ansua bagarak ka jam 1 gitu kan. Tantunyo suasana batambah langang, tambah sepi, agak horor, agak seram gitu kan. Jadi, sabananyo dari awal main kami lah mulai maraso yang aneh-aneh gitu. Pintu-pintu surau tu acok badariak. Krik, krik, krik. Acok badariak. Kadang tabukak sorang, kadang tatutuik sorang kan. Nan arah pintu tu, nan arahnyo dakek kuburan, kuburan dakek sinan di surau tu nyo. Kadang-kadang di pintu mihrab surau tu, di pintu mihrab surau tu dunsanak alah badariak-dariak lo. Kadang model badendang bunyi. Awalnyo kami lah tahu tu nyo, ko lah mulai-mulai ka masjid kami kan, tapi ndak acuah doh gitu. Soalnyo cuma gangguan-gangguan ketek. Kadang-kadang di sampiang surau ado karambia tumbuah, acok karambia tu jatuah. Kan aneh tu. Cuk, dalam sakali 10 minik jatuah bunyi karambia tu. Dalam pangan ambo, ko kapalo urang aluih nan malambin ko mah tu kan, tapi ndak ambo acuah bana doh, masih gangguan-gangguan kecil kan. Alun ado manampakkan diri lai. Kadang-kadang bunyi urang malangkah lai kan, ndak kami acuahan doh. Tibo-tibo dunsanak, ati ambo lah bangih urang aluih di surau tu kan. Wakatu pulang untuak lalok atau baibadaik, bagaluik di surau nan lain. Ya, mungkin bangih jin muslim e ko. Jadi, kutiko ambo, ko nan sangat sial kawan ambo, ko namonyo si, tak namonyo si Lunau. Nah, ko urang-urang nan banamo si Lunau, mohon maaf nyo ko tanpa disengaja ko e. Si Lunau ko manjadi kuciang e maso itu hari lah jam, lah laruik malam juo mah. Si Lunau manjadi kuciang, nan salabiah manjadi mancik. Bakaja-kaja kan, yo agak lamo dapek di si Lunau ko, Lunau badannyo ketek kan. Badannyo ketek tu payah mangaja urang kan. Apo lai hari kalam lo kan. Nyo mangaja kuciang nyo mancik, mereko dunsanak kan, nan sorang jadi kuciang, salabiah jadi mancik. Jadi biko ado kandang e gitu, harus dapek sado e gitu. Nan ma nan dapek kanai awai beko, masuak ka kandang. Nan ma nan kanai awai beko masuak ka kandang e. Kemudian tu sampai mancik-mancik ko abih, itu istilah e. Jadi kami kan baranam. Lamo lah si Lunau ko mangaja kami, partamo dapek ambo, masuak ambo ka kandang. Kalau seandai ambo dicubik di kawan ambo, tantu ambo lapeh nyo, tapi kawan ambo tu ndak nampak ambo doh gitu kan. Jadi si Lunau ko nyo mangaja taruih, mangaja taruih, dapek dek duo urang. Selanjutnyo dapek dek, alah bara tu di kandang, lah tigo urang nak. Kami baranam, jadi lah tigo urang di kandang. Dikaja dek si Lunau, jalai lamo lo dapek e, baru dapek, dapek ciek, lah barampek. Dikaja dek Lunau jalai baputa-puta dalam surau tu. Surau kami ndak talalu gadang doh dunsanak. Dapek ciek lai, lah limo. Kan lah cukuik baranam samo si Lunau tu, tapi ado nan manggenggak sorang lai. Ado nan maloncek-loncek sorang nampak dek si Lunau lai kan. Tapi Lunau ndak pangana doh, kecek kawan inyo kan, ndak diituang urang nan masuak dalam kandang ko doh. Keceknyo masih alun cukuik urang lai. Jadi nan Lunau ko lah sibuk je mangaja pocong nan malompek-lompek sorang ko kan. Maloncek pocong, maloncek si Lunau, maloncek pocong ka sinan, maloncek si Lunau. Kami tu heran, Lunau apo lah nan dikaja tu? Mambayang-bayang nampak kan. Pocong tu mambayang nampak dek kami gitu. Dikaja dek si Lunau, maloncek lah pocong ko. Jadi kami dalam kandang itu maituang, bara awak sado siko ko, kan. Ituang aja kan. Sabuik namo surang. Lapeh balimo nak je. Jadi pocong ang kaja dek si Lunau tu. Wah, ai. Mancaliak si Lunau kaja pocong tu sanak, kami langsuang lari, lari. Kami balari arah pintu surau. Ambiak tarompa, lari sakancang-kancang ka rumah surang-surang. Tinggalah si Luna bakaja-kaja jo pocong. Jadi, capek carito dunsanak, kami tu cameh di rumah surang-surang tu deh. Si Luna baa lah kaba, ya kan. Jadi, dunsanak, si Luna ko talambek kabur gitu. Kami basamo kan lah duluan lari. Si Luna tu mungkin dek kanai hipnotis dek urang aluih ndak baa, kan kami lari tu ndak sadar nyo doh gitu. Nyo sibuk je. Udah itu caritonyo, nyo ndak sadar kalau kawan-kawan itu lah pai doh gitu. Sibuk mangaja pocong tu. Model film India lo dunsanak. Jadi lah lamo lambek lah latiah nyo mangaja pocong, pocong ko baranti. Ah, den tangkok ang, cek si Luna kan. Jadi si Luna tu ndak dunsanak. Hep. Ah, dapek ang, kapuyuak lambek bana. Ini pocong ko aniang ni pacik di si Luna kan. Aniang je ang, kan. Ah, kan malanguah pocong kan. Si Luna lah agak lain perasaannyo kan. Woi, kan, ah, dapek, kan. Lah dapek amak ang terakhir tu. Ah, kan. Tibo-tibo dunsanak mahengong pocong ko. Wai, buruak sangaik muko e, cek si Luna. Aden jua, cek kan. Inyo mahengong muko ka aden tu, rusak muko e, cayia mato e, ceknyo kan. Cameh sangaik den jo, cek kan. Tu baa lah tapanca sungai den dalam sarawa, cek kan. Balari tu jo barek sangaik kaki den tu. Nyo mangaja di lakang den tu, cek kan. Wah, den caliak, sudah tu den baru sadar, den caliak kawan-kawan, Ajo jo kawan lain, ado nampak den lai, den balari sakancang-kancang. Samakin lari den, samakin kancang lari den jo, cek kan. Inyo tu kancang sangaik mangaja den jo. Barek sangaik kaki den di langkahnyo. Yo, baa lah jo, cek kan. Raso-raso ka dapek den raso e, cek kan. Sawah lah basah dek ka sungai den jo, cek kan. Alhamdulillah dek jo, cek kan. Lah sampai di lua simpang, den caliak pocong tu tagak di tangah-tangah jalan kan. Maangguak-angguak ka den tu, den lari lai. Sampai manangih den jo, cek kan. "Amak, pocong, Mak, tolong den, bisuak den ndak main-main maliko di surau tu lai," cek. Model tu dunsanak. Jadi, dunsanak Ajo, sobat Ajo di mano pun barado, surau tu tampek ibadaik. Ndak untuak bamain doh. Jadi, itu akibatnyo kalau surau tu diguno untuak bamain. Tapi, apolah ka dayo, kami maso tu anak-anak tu kan. Anak-anak, cak lai garin nan biaso di surau tu, pai lo kalua. Kalau ado ungku garin tu, tantulah diagiah kami kan. Sahinggonyo dek parangai kami tu bangih jin muslim jadinyo kan, ko surau untuak baibadaik, dek cingaluak-cingaluak ko untuak bagaluik jadinyo, den karajo aje jadinyo kan. Jadi, palajaran nan dapek kito patiak, kalau ditagahan anak-anak bagaluik di surau tu ndak mungkin doh, nak tu takuik ka surau lai kan. Ditagahan anak-anak bagaluik di surau, diagiah nyo takuik ka surau. Pokoknyo ditagahan elok-elok nyo. Kalau bagaluik, bagaluik lah, tapi di lua surau gitu. Kalau di dalam surau untuak baibadaik lah kan. Model tu dunsanak. Oke, dunsanak Ajo di mano pun barado. Kalau ado carito manyaramkan dari dunsanak nan labiah saram dari Ajo, atau pangalaman dunsanak, pangalaman basobok samo jin antu bilawu di surau-surau di kampuang, caritoan lah di komentar, bia Ajo sampaian lewat channel Ajo ko ye. Semoga dunsanak Ajo di mano pun barado terhibur. Semoga dunsanak terhibur. Salah dan khilaf Ajo minta maaf. Salah ka manusia minta maaf, salah ka Tuhan minta ampun. Salam Ajo, salam Piaman. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.